Tere! Mina olen Kätlin Smart Accountsist ning täna näitan, kuidas kajastada tarkvaras põhivara müüki. Põhivara müüki on võimalik algatada müügiarvete alt, valides siis ostmüük, müügiarved, lisa uus. Ning väga oluline on tähele panna seda, et müügiarvel tuleb kindlasti kasutada põhivara müügikontot. Seda, milline on sinu ettevõtte vaikimisi põhivara müügikonto, saab kontrollida põhivarad põhivaraseaded lehel. Meie ettevõtte all on vaikimisi põhivara müügikontoks 40912 ehk siis kahjum põhivara mahakandmisest. Aga sisestamegi siis müügiarve ning valime arvele artikli, mis on seotud põhivara müügikontoga. Meil on siin juba olemas vaikimisi artikkel ja siin on näha, et selle artikli müügikontoks on kahjum põhivara mahakandmisest. Juhul, kui sinul sellist artiklit ei ole, siis sisesta see lihtsalt süsteemi ja jälgi, et selle artikli müügikontoks oleks määratud siis see konto, mis on vaikimisi seadete all. Kui oleme arvereale artikli valinud, andmed üle kontrollinud, siis salvestame arve. Ja arve salvestamisel küsitakse kasutaja käest kinnitust põhivara müügiks. Ja siin tuleb siis ära määrata see, millist põhivara müüakse. Valime põhivara ja kinnitame. Koos müügiarvega luuakse ühtlasi ka põhivara mahakandmise kanne, mida saab näha siis, kui klikkame müügiarvel seotud dokumendid jaotises lahti põhivara kaardi ning edasi liigume siia toimingute alla, klikkame lahti mahakandmise ning avamegi sealt kande, valides siis rohkem avakanne. Ja selliselt ongi siis põhivara müüdud, põhivara maha kantud ja ka korrektsed kanded loodud. Aitäh vaatamast!